Esselâmu aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ 31-i, cuma aqşamı künü Ukrainada ve dünyada olıp keçken haberlernen sizlerni tanış etmege azırmız. Bugün saba Kyivde Stoltenberg Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiynen beraber Ukraina-NATO komissiyasınıñ oturışuvını keçirdi. Oturışnıñ neticelerine köre, Stoltenberg ittifaq kibernetik telükesizlikini quvetleştirmek ve arbiyler reabilitatsiyası içün Ukrainağa 40 million yevro ayıracağını bildirdi. Bunıñ ile NATO baş kâtibi yañı ukrain ükümetiniñ islâatlarını alğışladı, şu cümleden qabarcılıqqa qarşı islâatnı. Prezident Zelenskıy Kyiv Şimaliy-Atlantik ittifaqnen beraberlikte Qara deñizde talimler keçirecek, dep haber etti. Bu, melez telükelerge qarşılıq programması çerçivesinde olacaq. Devlet başı Ukraina NATO bütün şartlarını yerine ketirgenini ve tezden ittifaq azası olmaq içün sıq-sıq işbirlik etmege azır olğanını qayd etti. Bugün yañartılğan birleştirilgen leyhalar aqqında añlaştıq. NATO keñleştirilgen imkânlar programması çerçivesinde işbirlikniñ istiqballerini muzakere ettik. Men Ukraina bu yañı işbirlik seviyesinde azır olğanını añlattım. Bunıñ ile Qara deñiz bölgesinde telükesizlik ve turğunlıq quvetleştirilüvini devam etecekmiz, umumiy talimler keçirecekmiz. Qabarcılıqqa qarşı Ukraina ükümetiniñ bütün adımlarını alğışlayım. Yañı parlament ğayet tez çalışa. Sizni bu esnasnı devam etmege davet etemiz. NATO Ukrainada uquqnı arttırmaq içün tevsiyeler berecek ve yardım kösterecek. Tamam bunıñ sayesinde Ukraina NATOğa yaqınlaşacaq. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Almaniya kantsleri Angela Merkelnen Normand dörtü sammitine azırlıqnı muzakere etti. Olar telefonen qonuştı, Zelenskıy Merkelge Donbassta telükesizliknen bağlı vaziyet aqqında tarif etti. Merkel, Zolote dört qasabasında ordularnıñ keri çekilmesini alğışladı. Bunıñ ile yedi kün devam etken tınçlıq rejiminden soñ Petrovske civarında küçlerni keri çekilme istiqballerini de muzakere ettiler. Zolote dört qasabasında ise sayısı arttırılğan polis patrulleri ve milliy gvardiyalar uquqiy nizamnı qorçalay. Soqaqlarda gece-kündüz cayav ve köçüci polis taqımları buluna. Bunıñ ile qanun qoruyıcılar bütün vaqıt yerli sakinlernen laf etişe. Bu aqta Ukraina Milliy polis haber ete. Ayrı nezaret astında qasabasınıñ kiriş-çıqış noqtaları, Arttırılğan qoruv sebepleri salı künü başlanğan ordularnıñ keri çekilmesinen bağlı. Politsiya tam pratsüye, na vsi vıklıki mı. Anda polis çalışa, kerek olğan yerlerge baramız, er şeyni qayd etemiz. Acele taqımlar da çalışa. Bu Ukraina topraqlarını ve biz öz vatandaşlarımıznı qaldırmaymız. Bugün Donbassta rus işğalcileri tınçlıq rejimini on doquz kere bozdı. Aynı zamanda Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâlar qullanıldı. Şu cümleden mina topuları ateşine duşman Krımske ve Novotoşkovske civarındaki ukrain askerleriniñ mevzilerini tuttı. Bu Lugansk vilâyeti Donetsk tarafında mina topuları ateşi astında Zaytsevo qaldı. Bu aqta Birleşken quvetler operatsiyasınıñ matbuat hızmeti bildirdi. Ukrain askerleri arasında yaralanğan ya da elâk olğanlar yoq. Aziz sanat, Kyiv meriyası binasında özgün ressamlarnıñ işleri taqdim etildi. Bu saqat bala ve büyükler mahsus müessiseler ve internatlar talebeleri. Bir yıl devamında ihtisasiy ressamlar ve göñülliler barıp olarğa resim sanatından ustalıq dersleri berdi. Leyhanıñ neticesi tahminen 50 resim oldı. Olar hayriye mezatında satılacaq. Toplanğan para leyhanıñ inkişafına ve internatlarda icadiy ustalıq dersleriniñ teşkil etilmesine qullanılacaq. Kyiv Dinamosı ve Donetsk Şahtörı arasında kup matçı kyivlilerniñ ğalebesinen yekünlendi. Esap, eki, bir. Oyun Kyivde olıp keçti, Dinamo taqımında birinci golnı Sergey Sidorçuk kettirdi. Soñra qoşma vaqıtta Şahtör futbolcısı Taras Stepanenko gol urıp, esapnı bir, bir yaptı. Soñki noqtanı ise gol urıp Dinamo oyuncısı Denis Popov qoydı ve taqımğa ğalebe ketirdi. Na moy vzglâd, poluçilos. Menimce, bu Ukrain Kupası finalı arfesinde kerçekten lâyıq bir oyun oldı. Ukraina Kupası içün küreşni devam etip oldımız. Amerika Birleşken Devletleri Kongressiniñ Temsilciler palatası G7 sammitine Rusiyeniñ davet etilmesine qarşı qararğa bir ağızdan rey berip, onı qabul etti. 2014 senesi Rusiye Ukrainağa qarşı tecavuziy areketlerinden soñ G8 gruppasından çıqarılğanda qalğan aza memleketler Rusiye kelecekte G8 sammitlerinde iştirak etmege izin berecek bir sıra şartlar aqqında keliştiler. Rusiye bu şartlarnıñ bir danesini bile yerine ketirmedi. Em de Ukrainağa qarşı daa ziyade tecavuz kösterdi ve diger memleketlerde de, şu cümleden Birleşken Devletlerde demokratiyanı bozmağa başladı. Bunıñ ile qararda Ukrainağa destek bildirile ve Moskvanıñ areketleri takbih etile. Since Russia was suspended from the G8 in 2014. 2014 senesi Rusiye Ukrainağa qarşı tecavuziy areketlerinden soñ G8 gruppasından çıqarıldı. Qanun çıqarıcılar buña qol tuttı ve qaytması içün bir sıra şartlar qoydı. Rusiye ise öz areketlerini deñiştirmedi, aksine, daa ziyade tecavuz kösterdi, em Ukraina, em diger memleketlerde, şu cümleden Birleşken Devletlerde. Yaponiyada Süri qalesinde yanğın çıqtı, bu qale UNESCO dünya mirasınıñ parçası. Ateş 4200 metr kvadratnı yoq etti. Bütünley esas zalı ve kompleksniñ binalarından birisi yanıp ketti. Berilgen malümatqa köre, yaralanğanlar yoq, yanğın sebebi daa belli degil. Süri qalesi tahminen 500 yıl evelsi quruldı, amma Ekinci cian cenki vaqtında o berbat etildi. 1992 senesi esas bina ğayırdan tiklenildi, soñra ise diger binaları da. Pakistanda yolcu treninde çıqqan yanğın neticesinde 73 kişi elâk oldı. Yerli haber vastaları haber etkenine köre, ateş yolcular aş pişirilmesi içün qullanılğan gaz ballonı patlağan yer yanında tutuşqan. Yanğın birden üç vagonnı sarıp aldı. Yerli başlıqlar çoqusı adamlar yanğan trenden taşırğan atlağan zaman elâk olğanlarını bildire. Ateşni qaza yerine yanğıncılar kelip toqtattı. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnı siz UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!